destacamento Judá 563. y Oreb 587. Hoy les vamos a enseñar cómo hacer una fogata y nos vamos a guiar a través de la guía de exploradores, y el manual es Aventuras campestres de los exploradores del rey. Aventuras campestres de Exploradores del Rey. Te invitamos que mires completo este video y le des me gusta a la página de Cosas de Exploradores. Bendiciones. Podemos ver el área donde se va a hacer la fogata. Hay muchas hojas secas y el primer paso es limpiar el área para no tener que apagar un incendio. Ahora, como podemos dar cuenta, ya tenemos limpia nuestra área, que es aproximadamente 3 metros a la redonda, para poder evitar un incendio, ¿verdad? Hoy estamos con el paso número 2 de conseguir nuestra leña. Ya no me moja la lluvia de este invierno, la tarde gris pronto se acabará. Temblores pasan y siempre estás pendiente, y solución a mi problema le das. Veo mucha gente caminando y corriendo, veo mucha gente que entra y que se va, y todos ellos me quieren convencer. Las piedras, ¿verdad? Esas piedras que ustedes logran observar es para poder rodear el fuego y para poder evitar que las brasas se expandan, ¿verdad? Y como hemos dicho, para evitar un posible incendio, ¿verdad? Tendremos la elaboración de una fogata simple. Ya tenemos aquí lista nuestra leña para la elaboración de dicha fogata. Paso número 1. Ponemos unos troncos largos en forma de A. Paso número 2. Buscamos un poco de yesca y lo ponemos en medio para que pueda arder. Paso número 3. Empezamos a poner los troncos encima de nuestra base. Y ahora sí, ya está casi terminada nuestra fogata. Tener a la mano una cubeta de agua y arena para apagar la fogata. En caso de que no consigamos agua o arena, conseguir un poco de tierra. Todo lo daría por sentir tu amor, todo cada espacio de mi corazón. Si tú te vas, me falta el aire, no tendría fuerzas ni razón para seguir. Ya no existen lágrimas ni soledad, eres tú la causa de mi libertad. Y esto es Cosas de Exploradores.